Үтөкүннөн күндү көрөтчүлөр, эхеги эмчит берини көрөт. Бүгүн биги сүрөк туунан сүрөк кайдак өлжөрүн инфарктабыт кихига кайдак сухол көмөнү оңорор туунан кепсетиекпит. Ону таханан тухала камсаныйлары, оны да атын интерегенеге көрөккүт. Бүгүн биги медицина кийинин Сосоотох кардиолог, аритмолог, электрофизиолог, республика үрдүнөн соотох специалист, өлдүттүр Виктория Петровна Васильева Багалста Белсенке биген. Сүрөк бараха болан медицинский институту битерен баран. Кайдак кардиолог, сүрөк бараха аритмолог, аритмиялары, сүрөк тетимин кехиллитин эмтир барас болуп кайдак келди. Бастан тун ординатураны Москвага барбыт, Никита Хинча Гыллахты, Никита Хинчекке Гыллахатлы. Онтон битерен келен баран, ол Никита Хинчекке Гыллахты медцентр гүлелеге жевын. Күн бүгіні керділі. Бастан подростковый кардиологлан сағалавыты, поликлиника гүлелеге, подростковая служба чылырға барады. Онтон операционная рентген хирургияга кардиолог бүгүтүнөн өңөр бүттара, күн бүгүнгө дылы онна үлелиги жагын рентген хирургияга. Онтон 2-12 жылдан радиочастотная абляция надо виттен аппаратурами центр улыммытта дорогостоящая ол чүгэй аппарат карта 3-ден оннук бигидерно-восточный регион мутыгар Новосибирской габарите онны бу медцентр габарите келин Хабаровской дарыл бүттерондук аппараты билин ол специалисттер белемненемет онна Новосибирской дар касылай 2-13 жылдан 14 жылдан келенлер, поддержкаланлар операциялар өтебит. Быйыл гыттан бейбит самостоятельно радиочастотная аблацияга бар операциялар дейт жабыт. Онна былырын 2016 сылга июнь ыйттан министр бит Михаил Егорович поддержкалан өйдөн интервенционный аритмология отделениятын рентген хирургияга отделение спыта. Это кой калах. Анан билеген бу төхөк кылларынан үлелиги жагыт. Медцентр тох бар төт подразделениялар, ул подразделениятын ректор баратын ылан көрөбүт. Ул бетер сүрөк тымырыда болдум, төбөдө тымыры болдум. Сегилеттен сүрөк тугунан кепсеттер болдук бутуна. Былырын 2-6 жыл 16 жылнакы бу бия деление бут. 6 сетаска койкалымды, хетте койкалах бут. Онно анан тебу сүрөк тебидин кехиллер ырыктыра кирен бие хаҗа эмтеденлер. Упсайнан ну биһи балыга бытыгар. Се 2-нче курдуп кереңе кехи келен сылга көндөрөн барар, ырыктырын тымындырын. Ул биһигер бу эми сүрөк тебидин кехиллер ырыктыра ме баалдар. Бу процедураны биһи 2-нче 14 жылдан оробут. Бастан хагылып бетер 30 кеги бар бита. Ас бита. 2-15 жылгы 10 кеги ас бита. Тоону булырын 30 кеги ор болуп бит. Быйыл булганына планмытыгар 4-нче кеги бар. Онтон ч улаханын арын уже орду бит. Бүгүнгө 16 кегини. Аритмолог брас бүгүтүнөн артмиеден сүрөк тетимин кехиллигин тугунан бу кайтуу көрүнүк бу. Ол тугунан кепсен. Сүрөк булганына бейте, в основном бейте чагы курдук тебер. Ритмированный биттенге теберсе. Тетимнях тек тебер. Онтон кайта кулакта айтты, алтылантан сүйскенди. Ага, нормада онну куда курдук болгон сеп синусовай сүйс он чатинник сеп синусовай ден. Сүйс он деп тагана норма. Ага, алтылантан ча сүйс он гадылы. Нагрузка то сүйс онтан такса булат, это уже физиологическая болон таксар. Онтон булана сүрөк жерде тымыры кыран, эветтер да билинде таксан, сүрөк үлөтө кехиллен калыр. Түң таң тебер болор жиллер ырыктар, эветтер бүлүгүрүр болор жиллер, эветтер эргечиңни рубачыңни сүрөм кадир болор жиллер.
Электрокардиограмма, оно тутарга суточное мониторирование день баллар. Холтерское мониторирование, электрокардиограмма. Он тут под сутка доволен все, и кида сутка, когда дядчик 48 часов. Он надо костер. Только кахель любите. Колобраки утюга там сюрога, тетиме кахелин на тутанлан устанлар. Холтеровская монета. Вот, ага. Он только сутки устаечер. А на какие компьютерга холбамбарам кирают? Да, компьютерга барахтравит, он на кирует. Я вот какие сюрреалам тетиме кахелли бите бит. Тюм там тебер был бы. Я МТХ индем булар. Он ну кем булар. Вот оно в Генекотта эти кардиологический диспансер, республиканский кардиодиспансер, да, кинер уже диагностикалан, кинер котта чугас лелилоровод, кинер направляет данных доллар. Бо кихи рахата радиочастотная абляция, басыхи кинер и доллар бьеха, бьеха была на все велехевит, он тенде кинер олох. Я углубленно белем не бралар, он не бегали не утер и доллар. Схема тоннук. Мин вообще по медцентрге усла так как бить мне ли, бем инге Томской дага научно исследовательская институт кардиологии, кардиология ординатура мне так бить. Она келем бараман и кегал кардиологическая диспансер гулеляйте, она бить как бы бирсл бы было отделение келем мне делаете. Олон на келербер был Виктория Петровна Лын алтыган делаепит. Это икен бу бүтүн республика дүнен аритмологическая ырыгактарга консультация беребит. Операцияланар ырыгактары талабыт, лабур буги условия дегар операцияланар дептах ырыгактары. Тонна ол онук вообще бу мен бәйімле бер Виктория Петровна көмілі әтчім болар, наставнигім үйрете әтчім болар. Кенінден кини улетнен салайтарам мен бу билгиттан сана электрофизиологическое исследованияларга кыттым берем. Эге кирем баран ал бугырак операцияга килби күндү кирер да? Ти бие операция бу радиочастотная абляция деген болар, рентген хирургическая, оно була ана киги атагын тумырына, быттык тумырына киренлер. Эветер илинен да кирек бүтүнсөп. А в основном сюрях и гигер из электрод углонсеп, бире диагностический электрод, бире именно сетер аблационный катетер доволонсеп, он бир эми контрольный катетер эми бар болар. Оно барытын ол сюрях ихидже электрокардиограмматын көрен, токуйдан, хорор, даже ол аритмиятын вызывайдывыт, стимулятор, наружный стимулятор дел бар. Провокация лан, кюревит, если ирхан боллана, провокация лывит, сюрехан тандол, именно патологический очаг, ханна теверин кюремит. Ханна санса таром булан. Булан лан, ага, булан лан. Сюрехан бар участвует в этом булансе. Да. Левый детектор булансе, правый детектор булансе, предсердит игар, жулыч игар, сюрехати камера лыргар, ханна бар булансе. Он только ближин холовра беги бо ханга сэгденер була мы ближин правый отдел сердца деньга ол правый гавлин велиги чабет вот он на левой гаме кюхевит левой говорар була хпат на ол перегородка тен тен иненен тен а нарат тюр ката турка кюхевит ближин устука устука операция каста она камера лах сюрах пут тют камера лах пут тют камера тют камера две лики камера нарат пер лики камера он тон бу умотте он на ханга сэгден эх, катетернан, киги бутун тумырынан кирен, сюрага лүйе тақсан. Тақсан, иидже, сюрах иидже киллерен. Сюрах уңа камера дегер кирен. Уңа камера дегер в основном через вену. Кирен, антон, иидже, нады болда, тэхэн таңа сәттөөр кирен. Артеринан, веннан кирен митчаха юрит. Онна, били, карт три ден аппарат, да? Карта три. Карта три ден аппаратка.
Сюрах картатын, 3D картатын ура, модель, да? Да, онык навигационный ол аппарат бұтылық, бұ Дальний Восток әпетін көрті кешер аппарат тұраш, онын бігі сайдар бұт, он ол 3D навигационный аппарат бұтыр өседі, оны өлілі тақпет, сайдық тақпет жәнеді. Онын ол аппаратқа де көрігіт, сюрах, бұ тебе тұрар сюрах, ол аппарат көметінен. Атын, ханан әрі атын сыйға ачақ бар. Бәті тәтемі атын тұспа. Патологическай тәтемі, да? Берен сүрақ тәтемін кәйілтар, ачақ бұғытар әкістер. Бұғытар ден, аға, көстер, оны жөбайды картаға барыдың әте импульс қантан келерін бардың тұтан ұлан, оны бардың расшоттан, қас миллисекунда боларын, әте барды расшот. Оны жа картаға ұрғыдан жа бұманына бет Манна точно дем барамат олан оны сетек дәк сетебет. Онына электрода қалават? Аблационный катетер. Электрода қалан барам, онына радиочастотный импульс берен. Ол участагы, ачагы сетен соққынан. Соққынақта. Ачағыны қайтақ, эфеге қайтақ болырай? Ата аритмиян тұқтур бұлайды. Тәлебері жетар? Олақ сразу же экранға көстер қолы барайы. Дополнительный путь проведения дәнеті ВПВЛА джоннорголог. Четко костер. Волна ларолосок. Синдром Вольфа Паркинсона Уайта. То есть сюрах тюм там тевер улете. Он тут доктор? Доктор уже костер. Я чак потом был вот тень верю, как его ловит. Он уже электрокардиограмм нотулариан, он уже операционные тенки уже варар. Реанимация наблюдения варар или же в ядере вниз варами варин все. Но эти кардиохирургические операции лартан атына дейін беге операция вот именно тұмырынан кеге грудной клеткатын қайып баққары. Арибаққары операция болар еті. Онын туға чүгей, бұлуға чүгей. Үрдік тамынақ специалист беге бері-бедер келен күтті бұққармақтына бұд. Оны дұтын келен келер берілерге күттір болғырғыдар бағыра бұдды. Мақта. Күндік әрәтшілер әйеге әмчет берені көріғыт. Бүгін сүрәк өрітігер аналық бері бітін салғы бұд. Бігі рубрика бұдығыр Наталия Георгиевна Иванова, анестезиолог, реаниматолог бұрас. Инфаркт сүрәк участығы үллігіна қанынык сұхал көмені оңырарын тұғынан кәпсияға. Наталия Георгиевна, пожалуйста. Здорово. Кажет таны сурах вона тымыр ырылыра. Андай дугахамы әлбәх ыры болалар. Россияға бұл ырылырттан өлігін көрдерейті басты кеместеға тұрар. Беге хамай частатық, хамай әлбәхті көгісті көстер ырылар бөтет инфаркт миокарды. Хақылай таққа сурахтарым татаден болар. Онына ұғыстары, инсульт. Бұл мәйі тұмырдары бұға барынды, әбітәл бәлі ғорен қан барбап болуыда бұл ишемический инсульттен болар. Сүріқтарымдыда инфаркт миокарда бұл сүріқ бұтшыңыр қан әргейлі мөлттен сүріқ тұмырдары қырағынларын түмігер кистару тейбет, арас атын әтіктері тейбет болар. Ол түмігер сүріқ атан үлләбәп болар болады, атан қаны қачайды абад, қан батағын атан тұппап болар. Өте барда инфаркт миокарда сүрақтарында да боларғар түрет болар. Бастатан тұран кеге дәқ күске ғыджар түйін қаңыз әттөтігер. Баттан ағаяны әжінсі бұғыры кеге қаңыз үлітігер, көксі түгер бәрілінсіп. Оны тағынан специалистары тәлірінен бұғыры арасты керінсіп инфаркт миокарда. Кейт тұнырын қайтарынды бұл астматический варианттен болар. Әбітер бұл құртағы ғырыты құрды керенсіп, ең жүнсіп, бұл абдоминальный варианттен болар. Әбітер олық кейі оқтан түйін өйін сүптерен тұнын тоқтатан де өлінді барынсіп. Әтінде бұл ағына бастығы көметі дейін бұл кейі тұнақ бұл ағына. Хүрамдер бұл жар. Қадағары болуым, толықпынды бағардым, әнемді ұқтыға. Әтінде болаған бастан аттатығыр бар кеге, оларды ұқтақ. Әбетер бейтер ұқтырықтақ, тұққа маңық әрі оларды түйін құрдық. Өтшіғыла тұңырғыр түшігей болар.
Вот агаан сюлен тенарин. Олгун басхолан. Да, олгун басхолан де. Халкин кин тенар гарчи болун канагорам. Форточкана хан раз кей халкин киллерен, чебо скорайн ранул кенне. Хайдах дух бубатин чапчу бахараган, а чалан же тёхчу дух бахара гаттан, бо сухо кеме турган киллер. Эн нёнгё, бо дух бубатин эн нёнгё каре булади биллер. Улин хайдах учитель бахараган да чалан чё дух турган дик сухо кеме киллер. Хэб, оно таган бияха таблеткалар балар нитроглицерин ген. Бо таблетка сюрак крабы тумардарын. Аган кенетен берер. Кан келерин. Кан келерин. Бо таблетканы бир. Таблетканы тылын ангаргар, тылын аннагарган бераган. Оны же катэхэр болаган ди. Оны таханан хорго специалистер тэлэрэн аспирин таблетканы кытта хиахтага беккен. Ацетилсалициловая кислота. Да. Бир таблетканы. Бир таблетканы хиаган очогана бақаны арыгы батары бит. Оны бо тромб өскәйп болаганы. Сюрак тумардаргар өсті улааппатын ден бо... Сәретер. Хәреттен кәме болан берер бит. Кәме болан берер. Дістен не кына бит, хөп. Эте бастығы кәмеден болар. Онтан арай кеге бо... Өлән керен барды. Кеге үйтерден, тыммап болын, хүраға бо тәпәп болын ша туғына бұты ден. Чоға бияға кегене телінлері немалара тұттуқ бұтын. Нада эте тынағын, оны бо... Не прямо массаж сердца день тут там был рэп. Это не бьет хам хэпкэ. Манак надо тенду, надо то гонду им барах тахпат хэп. Это не манак на вот холбра бо. Кэ охтан ты стеди? Бьет бил бэпит тох тох тан ты спитен. Инфаркт ре, инсульт ре, то горе да. А чал бьет кремет и талах тахпат. Эм бьет стеан до день. Когда тох пол, то не рида день хэп. Бо барстой прием, бо кэ эдох то эй охто день. Вопроска эпет берегеп, эйген истебет эйхок боланы, икис хардыбыт манак болар. Бо кайгыбыт таңахан үйхе таңахан өлөн көдіребіт, хаңаған тахарабыт, бо тебетін көдіребіт, онна болағаны бо... Манна тубары урым берегеп. Билибитнан кынакка маннык хеп доктору. Оны булагана бу бир каракпытнан, каракпытнан бу төйө камсын көрөк тагып бит. Эдес битнен бу тыны, тына халгыдын билек тагып булак бит. 10 секунде эгер 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Он бу бир тебестенге бу манна бу Лохан хорон тамардаргар пульс барду хохту ден бери келех бутин хеп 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 бутин як полар то бу маньяке матари ага хеп бу тымат полла да эбтер була на итини бу тынар тымата олох барстой да кнахка хеп бутин як хатир хатават ари гархан гости туранга бу бандак бу уже бу маньяке олох аджанаги бу кедеритаган хантатаган аяган ахаган Бо ике тарбакан бо хангаган эрэтардаган хэп. Уна бо хаяндаган эми 10 секунд эгер бо түйхэ хамсыр до хамсаабат то тынар до тымат то ден билехтэ хэп. Хэп элес битнен 10 секунд эгер. Тынар бонда биллер. Ике биллер ботон ырхандык тынар куханык тынар ке карар биллер эхиндер боллага ди. Онта тымат боллагана. Өлөнэрэрден болар. Пульсы ок боллагана. Бо улхан сонна артерларга ок боллагана. Бо олаты Каянда бие кигене тилинери не баларын хаалахтахпыт. Он только вот каяндаганы бу не прямой массаж сердца дентен хааланар хеп. Бу ике тарбак үйе. Бу гурдина батгарур болох бетти. Төсөң угар. Төсөң угар. Лебетин көнөтү угурабыт, хүрагын декке. Оны бу лебет көнө бу манда кийин рахтар турбапыт бие ок. Бу чугас туран. Чугас туран, үйе туран бу баттыктахпыт. Отутта Сүз сүрбе минутаға бандық бақтық. Минутаға сүз сүрбеті де. Минутаға сүз сүрбеті құрдық. Түргеннәк отытта баттығы біт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 сүрбе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 отыт. Бұл бандық отытта баттағы біт төс бітін. Хөп, әте болғана этикенеттен беге аяған атан, атытан көребіт. Хөп, бар мана туғары бары болу. Кер, хоқ, протез, хото да, ол бар болғана аяғыттан растыбыт.
растан баран, эми хантатан баран, каянда хантатан баран биддере. Тынабыт, бұд мұннын, баттан, икеті ағариян тұран тын келдірі бітті. Ден хэп, оны каянда баңар қарықпытна, қарықпы күрітна бітті, қамсырду, қамсабатту ден мәліті көріқті әпіт. Каянда ғаны, бейі қаз бірді қамсаны біт максималын эффективны болуқта хэп. Онтан әме бұ төспе баттағына ғар бара бітті. Бұ манды қылыбыра, бейі медика қоқ жон, да? Бұрысту жон скорай келдер дері бат. Бұ сердечный лүгішін реанимация кейіне тілінері немаларын ұтықтақ бұд. Онтан бұл ана арай әлбітар аппы кейігіне қадақ біле бітеді. Оны келен қолбыра бұл әтен сейінің көрі біт. Бартымын бұта бұл үлітті тақымын абат ұшы бұл бұта бұлу хеп, аяған атан аппат көп қытанық бұлу хеп. Ол бұллаған бұл әлбітар аппы тен бәлейдер хеп тұғылыр. Оны бұл қарға мандық баттығын ағығын көреғын, баттатықына кіндақ кейіға мандық толыс бар бұллаға де, бәтін форматын ұлар бұллаға де. Өлбік кейіға мандық жамы күрді қалан қалар қарғар. Баттан күрді қаде. Бұллағыны келі тілінді әлінемалары арас біршіне бұл. Келі өте арас біршіне әттен болар бұллаға де. Инфарктан әрі бұл баққа, арас қан дабарлықтан, оған травматическа шоқтан дағаны, арас атын ұрылардан дағаны. Олен бұл сердечный лүгішін реанимациясын бе, өсі қаттан тұран қатылық бұд, өсі көдірек бұд, зәйлі көдірек бұд, сәп дебаны. Ағтенек. Скорай помощь масынада кәлерділі бігі, бір астар кәлектілі үте неманы қаталады қатыла, қаталады қатыла. Омыра бұд, бұл, енде Онтан білян, бұл хабілінай өрек болу дөріде, мана маскалар кәйін өрек тұралар, оны дәлілер қолы бұра, бұл ұлқан травмала, қан, ең бұл кеғаттан, оғырбыт түгенде әме бар болуын себебі тәп. Олықтағын бұл неперон массаж сердсіна оңыр-оңыра тұрған өтчіғыны. Хаттан бұл тастан тұғының хаттан келдер бәт түгенге, бұл неперон массаж оңыр-оңыра қақта. Бұл бұл маны реанимация эффективна ұлық қыра болар. Если больной потерял сознание, необходимо определить наличие дыхания и пульса. При отсутствии необходимо начать сердечно-легочную реанимацию. В первую очередь нужно открыть рот и проверить дыхательные пути. Сердечно-легочная реанимация должна быть начата с 30 компрессий грудной клетки со скоростью примерно 100 движений в минуту. Далее открыть ротовую полость, запрокинуть голову, выдвинуть нижнюю челюсть и начать искусственное дыхание. Соотношение 30 компрессий грудной клетки, после которых следует 2 вдоха. При восстановлении дыхания и сердечной деятельности больному придают устойчивое боковое положение с целью профилактики западания языка. Чё, Наталья Георгиевна, бу, сюрях өрітігер инфаркт өріға, улахан Улахан өрігі, әрхан өрігі сұхал көмені оңыру тұғының кәпсәбетін, кәпсәбеткер мақтына бұд. Сүрәғы үрігітін көрсібі, туанна онына білі предрасбалу жанны жаннар ағылылара түхекалларынан әлбәқтік ағығаттықтақтар. Күнгі бейесті, онына қопсайынан атчықты қоқтақтар, әлбәғі ағыға қоқтақынды. Көпчонайы, онына ұхарыламыды, көңілләмет, тұттынық тақпыт, бігі осайынан ұғыға, барға, дұқовға бұл әртіқ тақпыт. Оны де сұйта қоқ әтті еқтәққін дем болар де, сұйта қоқ әттен қолыбыра сұйтын ұлыян көміс тақына оны әттері қалар дем болбатан, қолыбыра осайынан курсы де, қолыбыра курсы дем бұғарар болықтан тіритілі ұлықтақ, Әмісеттер жеңіне кейлер болдыққаны қолыбыра осайынан таба әтті. Кені түркенің бұған тақсар, бігі ұбаға бұд әтті түхеді сұйылағын ең калория мия намығақ. Оны нағатты әдірі нағатты, оны сағар бұды нағатты дейін. Ату опсайынан үші сұйытын қайда қарарыққа бүйдені мия үстігі талдар, оны бұғаран баран, мені ой бұтын кәніттен сұйыты үрдігір тамар дейін, оны ұлан көбі хеққанады. Оны тәм бірі үйтіқті әқпіт сұраға өттірігін жондарға
Хортосканы, эти капустаны, инку тавит тиминга игин. Эти дар холовра сына варана ланлар. Олихини чине тоспав харахтах бихиги. Кунга агыяхтыш тука отонунан сиихр тахпытына үгісет бахпыта минылыхпыт. Лимонна хуны хингидлерди. Лимонна хуны холовра бихиха барбатыр лимон хухпалла. Олихин лимонга тегня бихиге шиповник тахпытти. Оно бир шиповник игин стакан уга хлас уга турора тюхэм баран ихтаккана эмия олстухалах болар. Бүгін бігі әйеқі сүрек үлетігер тұғалақ оттор тұстарынан онына сүрек қақайдақ көмелі өққасы бүй сүрек бүтчіңлерін үлетігер дейін бұ ағынан оңғылылар қол бұқтарын оран көрдері өкпіт. Нұқылы бұр сүрек әме өйдер бір шинетен әл бәк болар. Кені құлы бұр офсай организм мәлтөтіғіне әмені ғұрысқаланар. Бұр үлетімел төтіғіне, бүр үлетімел төтіғіне, ме бір шинетел бәк болар. Ол ехін болағына отындан әмтерге ме, аммаңнай бір шинетін көрем баран, ол сөптөк, отуқ, кені бұт, қанлық, вершествалар, кені састабығар балларынан көрен нардан, бірде отынан чайын ұрын, әбетер болағына қастағыны отуқ ол бағының ұрғы сөп. Оту сүрегір үтір туғанарға бейінен әме қолауыр ұлықандық сүрегіға жер жонлар әлбәқ байтық әмейелілер, уколылалар, балығаға әмтенелілер. Ол әмтер әме кей организмыттан көйін таққан бұсты баттар. Өр бағай ұсыл жалылар, онан қолауыр бүйіргенгін құхаған жайының ұрғақтарын сөп. Ол үхін болы ол әмтен әхін кәніттен организмы ұрастыр Бұх мәті ден оту көрдіребім мен. Бұ от болағына біхе қаса қасыргер Ленскай, Ге, Покровскай, Хорық сірдерігер қонуғыларығар үйінер. Кенені болағына өсі тұққы үйінер еқасып. Кейі дашатығар кирядаға. Кыра бағайы маңлық силистерді әк болар, ұғым бағайы. Оны бұсталан 5-6 сантиметр кына баран Борынан 5 сантиметрінан сабан баран үйінерді қа кені үш өй байты күйінер. Бұл ұлықан қапырға оқты күйінер. Маңна кені болы бұл кехі сүреға қолауыр долғы үйіттан, әбетер туғары санабы пастытыттан өйді бұл кемігер сүреғы өз күтуға, сүрек тұмырдарын кенетіге туғанылылар. Оны бұл әме мелисі ден оту ағылан тұрабын. Бұл үйіммет, оны әме кирядағы үйіннерілер. Кені әлбәк местетін табан олыртыққы бір местеға қастасыл үйінен сөп. Себек келенер, оны шөй бағай сұрттақ болар. Бұл мәтілақ үмелесіні кейі чайға бұқ күйен көнлері чай күрдің әме ең өп, оны әм күрдің әме тұхынаққа сөп. Құлауыр бұл сүрегі ұрытығар көен Тәнер бәті ғыла байдағы кейі туғарын оғырыс қаламы кейі қыбыманлық бір дейл осқаны құтабыд. Тон әме оны кейі тіттен көрін әме дозатын тоқтық құхып. Орсының әте от әмтәхіңе дозатын әме арастан кейі манлық ұларытан тұттар. Қолауыр оғыларғы, састылақ жөнлерге күрі дозалақ болыр. Оны арыйдағыны біле дұрубай жонларға спортсменлергенін доза теме отаятын болар. Бұманлық 200 грамм орғы бұтуынан сабақ отан барамыд, 15 минут остата тұру арабыд. Бұтыру арам барамыд, отыбу офсайнан отыбу күйерге, настойын орғы бұ күй оққан ады. Бұ қолығырға мепатияға потенцирование дейін бар. Ола ата кені дозатын үрдетәйін, оны түхеннен бұ күйеген да, хочынан итігі мепатия дозата үрдік болар. Ол ехін болып бұ оқыт әме оннығы әме, іті бұравыл әме жайар. Манордық жа ұтуы оған нене күн айыда еққі өп, тұқтағыны ұлыққан кейі организмғар бортыта оқ.
Оно таханан сурак улете сурак тем бычинг боллади. Олихин бычинг мытин сурак пе бычингин боллана эмия ахтык тахпут. Бу нехиленяга кеңник биллер система ниши дем бар. Эти японская ученый системата. Олонно ол аптара кашутса ниши тохтентер. Кихи сураган атаганан эмтенектектен. Олата сурага гэдер кихи бу аңарды сәмінен әрі әбірлер отынан әремтенмекке, кені қамсаныықтақ, қамықтақ, білден тұрар ол барта кәмейді қырдилі болуқтақ. Бұл бүгін мен өсі бұл балерияна лекарствен әйден, бары білер оққұт. Бұл от болы бігі қасақа сірер күхіл кінгеға кейрен тұрар, оны мен тұққа кірядаға мен үйіннер еққұп. Иті ойылға баран үйінер хиригер кине көл кытыгыр эңин үйінер сиктяк сирге онтон 2-3 туга хаңатылла нердагана ти майы бүтүтүгер июни хаңатыгар түйөрөн агалан кихибетин кирядетигер эме олордон сөп бу мето балериана ти балерианская капленинген медицинага мету кеңлик туттулар кини силистере туханыллалар мондо кенники үрөтүлөр түмүктөрүнөн себек кийте мету ханыллар. Оно холобур кихи давлениета ханым баттагына бөрүттен тутулуктак, үстен тутулуктак боллагына бу корено одуванчика дени эмету ханыкка сөп. Бу ити немот биги бары билебит. Кырдык патиттен он юрда оппут, он юхи денем тенебит тагыны. Аяк патыруктан он нахимир туга кине тухалак туга калан калар. Бу тоттон Францияга анан кириада колордоллор наха деликаси деликатесный от тен аттылар ахлык кемесе бир деген тутталар онна же бу тук сүрөк бычыгын ахатарга боллагына бу колобур изюм ден бары биле битти изюму ол ону кураганы греска эрек онна боллагына мүөт буккуян баран өсө эби лимону буккуяк кап. Ону суян таран барамыт биги бу мисрубканнан эриебит. Манна боллагына бу тук 100 граммынан белемнен турабыт, барта тең ыяханнактыр. Ону суен таран барамы чыманлык бир-бир эриебит. Отарияка бүтүн боллагына эриерге, мисрубканын эриерге ыракан болор. Ол хин боллагына кинини манлык биле кукунага туттар, өтүйебитинен мас өтүйенден манлык ынякка хөп. Бу маны кураганы боллагына сууян баран сытытан өскөтүн кеники таанак боласымнатан баран эме мисрубкандан эрийилер. Ол эрийбиппит же бу маннык курдук 10-100 грамм мөөт кутулар манна. Бу маннык курдук туак булкагы кагы курдук туак таккан келер бу. Холобур бу көннөрү хөдөрүнөн маннык кихи күнайы мир хийи жыбат хымыяннан белемне канада оттон манна боллагына күнайы бир ди столовой ложканы эбетер бир ди чайный ложкандан ихе гырыттаккына кихи сүрөгар наха үчүгөйти холобур сүрөгырытыгар панан кийнегинден калийдак таблетканан ыллар ди ону бихиге ахлык бытынан киллерэктеакбит холобур бу маны урут куттандагыны ити мин туттар биле ыырхактарым наха сөбүлөн тутталлар кандык баара кихи туттун хеп колор сүрөгө жерде кихи хүрөгүн бычыгына хатары туганыкканада эбетер боллагына нахана урускаланар спортсмендер тритер корутар сылаяр спортсмендер эме маннык эме туганыктарын сөп көннөрү кихи болого жибатта кихи биле аз быхытынан эме туттаган
кини туақта кухағына оңырбат, на тухалағыр. Тон бұл бейдерін састаптырғыр, кихи организмгар наға тухалағы, бешестывалар балларын бейге бары білебіт. Бұл лимоны болағына маны көнлері қолабыр туақтан, мен қолабыр бейім сразу бұқ күйен кәспеппін, білі туханар барыламын маннық, ұғаммын, суығын ұғаммын, хөп боларын ұғам баран, бұл тоқтан баран сен кәйеққы сөп. Отчау біле ұз бұты менің мәдде сақыранес болығы жер бұ. Оны күрдік оттан қанық бағарар ұрыға күрдік от, отынан әмтенерге ме нағал бәк бір абылылақ, нағал бәк бір инсіптердек, оны бартын туған ұққынады. Сұрағыр қолы бұрыты нар мейгіттен қанны бағарар ұрттақпына ұйталар. Телепеннен да айталар, интернетнен да айталар, ити бере сирото отун кайдак тохана бути тоқа тохалаға иден. Бу бере хирото норот медицинатын эме, кене ити отамия хокон бұхытынан қолабур көңілләммит, бу эмке туттулар оттор денлер балар. Эме туспа ыстатиялақтар, ол онны кене кирелік. Окунан баран ол кене қолабыр күнлері тұттан тұхаммыт та жөн бар болақтарына ол жөн кейі дұробиета қасбейді кейі кейіне атына тұттар. Ол ехін болағына қаған бағарар кейі отынан әмтенерігер бәйтін дұробиетін қанлық органыры сылабайдарын, қанлық органы білігін ордық берген сылдарын, онына бұл білігін жыл қанлық кемін көрін барытын ұшуаттан оңырдыққа ордық тұхалақ болар. Онын күнді көрәтшілер, бұл бәйгәт-жәғатігер оңыстонғыт, бәйгәтігер сүрәққатын көрінен кенеқа көмілі ғыджаргыт болар, бәйгәт дұрауияғатығыр тұхалақ болу өте, ден сүбәлі бін. Бүгін әйеқа бейі көрдері өкпөт, инфарктабыт кейінен, кейіне түрдіс а комплекс упражнений оңырырын. Бүтчіңнарға күскілдер етеден, оларда кровообращениені тұпсарыден, сүрәққа көмеден, элиттен атақтан төттірі келер қаны түргетәгінден. Онна шөйдік түрнарағынден, онна бұғырығақ физкультуралан бітен барын көрідер үстін кене қамықтақ, күнге тун 600 метрден сағылан ағы сүзге 1 километрге тиен тие хамтара чыбыт сынета ханета сразу болбатақ ханена ханена хамықтақ. Вот онны болланы лестницаны 200 үй маңна 2 сетәскі тақсырға онтын үй сетәскі тақсырға мекеден лестницаны да байырға үйретебет. Онны постепенно қамырыгар қолыбыра ұскорығын әме. Если маңнай 6-10, 7-10 минута қамының ұрар болғаны, постепенно 7-10, 6-10, 9-10 шагов минуту ұрарғына дәрікті бұд.
характера улана, агаян өлтенсеп, қамтутан өлтенсеп, онын өлен өлтенсеп. Кене беренсеп, өліті беренсеп, сыңаққа, муаннуға беренсеп, санныға беренсеп, илебетігер беренсеп, әбәтер болғаны күксібетігер, лапақыл, икек қардығыдығыр беренсеп. Өскөтін әхеге бұл мандық сибекелері бәғатігер, бұлар әбәтер бәғатігер көрер болы қатына, бұл туғанна специалистерге көрдірілгіт болғы жұлақ. Иккіс сибеке бетінен болар ағылағын. Кеге ортадынан 16-та, 16-та менютаға тігінер әбек болағына, ағылағы мүттен 16-тан менютаға бақта тігінер болы қатына ағылағын тем болар. Бастан ұта долгында қатына әбетер нұғырысқаланы қатына ағылыр әбет болы қатына, ұта олағына көндірі күнді аға олыққа әбетер күнді аға олыққа, онына нұғырысқаланы қасын жеркен меткедер әме ағылы қатынсы. Ол олыған әме сүрек бір өріктің бір себекеті болы. Ондан үхіз, үхіз себеке бит бігеқа болар сүрек сәлебедейді. Ол әбәтер бір тәңгін тәппәді. Бұтарын сәп, әбәтер түргәтен сәп. Кеге сүрегі автотунан әме 6-15-тен 9-10 ғылды тәбір, 10-тен түргендік әбәтер бұтанын тәбір болдығына әме сүрек өріктің себеке де болуын сәп. 400 себеке битінен бігеқа болар түргендік сылайы, сенейті соқ болу, онтықай бүтін әме қолығыра ол әлбақ өрік себекетінен болуын сәп, оны ембір қолығыра сүрақ өріктің себекетінен әме болуын сәп. Оның әме ол себекені бәрдер көрер болық бұтын, әме бір жинеті ол қолығыра мәні сылайыр, оны әстеп болық бұтын, әме бір астырға көрдірімін, әме тұтатына бір жинетін бағарамыдын. Сүрақ өріктің себекеті болмадың бағарақ бұтындады. Онына өсі бір сүрін себекетінен, сүрақ өріктің себекетінен болар атақ иәйіне. Бітәйік сүрақ өріктің себекеті болар давлене қамсағына, бігейін бір күрджар бар бір састағы жұмуд, ең бір күнді ағылыққа давленеларын мәрі дейлер, ең бір үксібет, әлбәппет үрдік давлененін үрдік давленелар, ол ең болуан әме әті давлене тақсағына әбәдәр түйіпті әме сүрек өріктің себекеті болуын сәп. Оның ортадынан кейі әдәрсі кейі давленеті сүйіп-сүйіппі ағуын миллиметров тұтнастал бағылы. Оның әме давлене қамсырын әме ең бір білінге олыққа давлене мәрейдер аппарат әлбәқ, үгіз электронның да бар, үшінің да бар, олығыра әмбе жоңғыт сәргеғат дәбіленетін қалғырса астазының контролы өтіме болғы жұлақ. Түмікпәр әтеппін бағарымын әскөтін әйге бәйіғат жұғыз жұндан бұртуға әбәтір бәйіғат еген бұл себекелері бұлар бұл, бұл әбәтір көрбет болы қытына туғаннақ специалистерге бәйіғат поликлиникағатар баран көрдірін. Онына әтеппін бағарымын өр инфаркт атағына кеге аңбастан тұран біле үші бәті өлігіден әміске жоқты олар енді. Ол үйлі болына ғығы біле үріқтерге жән олам қам ұлан керен бардағын, жынар ол құттынан керен бардар. Хеп, онына ұйылға терінен түйет сағамы олған біле долғыту лағамы, құтта лағамы менің болар. Бұ өлер өлігіні күтті көрсе өттенден. Бұ үші бәті жән әміске жоқты қағым барылан қалық бұтын әп. Только оны ол тұғылымынан кеп әп. Оны күрік бар болу, күрік олырық күрдіғанына бітті. Бұл базовый иллюзиеден. Кие қабырдыр бар, бес сағығар оны тұғай бір біле олық тұныр. Мен олық қағын дөлем оға, жон бір өлі оға, мен өлім оға дейханы бітті. Лебі олан кемері меген бүті түгенге кәлін бұғанылы ден. Оны тұғалар бұт, бұл ұлықанығының күтті көрістіқ бетін алжынан қалар, оны сразу күтті, ұжымын өлі оқпын себе біттен күттінен керен барар. Оны ипохондрический настроен деніме бар, олата болары бол баты қыраттан ғыриддім, бұлыт кәлі қоғам болуым, енден ұққа баратырақтырын сөп әп. Хорақ кей болын олықы менінен суақ мен ғыджаватым.
утвердим день, бля, бьет на албанан туран, уркутун курдук олрахатир. Даже, бля, тохте бьет, ихен ханда барен хеб холабра, бля, дакасты хатан. Мин бир ирыны койдым ден хеб, бой ме кухан тох хеб. Ухюс позиция воллана холабра, мин тюрех тэхпин ден, ктанахтык бьетн ханатынлыннан, бо тох эмчит тугун бартын истен, консультацин истен, бьетн эмтенен, бля, шуйдык хайи хатыр ки хеб. Бухаме чуге сол диханын, он хорохтор болана бли тухтерин олохтерин улардан кибеллер. Бу өлөрүлүн кытта көрсөм барандар, мен сыйгалар бу деппин, бу мантан ала тух бу нералар тух бу нептен хавро. Үлөрүн улар аталлар да тухара бәлре урткаттан багара хаджыбыттарын ораллар хав творчество инеттер барыктырын хем. Бухаме чуеддик бу ырын кытта көрсөн бәтин мандык хаябыттын реабилитацияланмы тем болон хеп. Бу ондык жөнөргө көмүлөй ханада, хем онун болохлары бу киһи уйулгата ырыны кытта сугарга улахан тухтах солталах хем колобра хорох киһи нербите главай буллана нервный система главай киһи беринер онны ондык жөнөргө колобра бу биги наха күскө хаңры ухтах бут колобра меланхоликтар флегматиктер инден арара битчи бу жөнөргө биги кырста булла хостук сыгына ухтах бут бу кемге он хобе куругаен жетугөре мен поддержкалан инсеңер жактах бут онтон халериктер сангвиниктер ден арыктанах бле нервный системелере күстях жоңго наоборот кырдан да бири коюп калып бирок дагмандык болгон халдын инден мөктөк күнү келер жана наоборот бул ырын кыттык сөргө мендик аны тууттан ол темпераменттен эң көрөнсө болгон баланы улахандыгы жаркын кердеттен билер эп туга майгыта хегелетте улгатан барда улар яалар аны 2-3 жыл эңнеттен даже бэти билбетинен ынырык нербине ынырык краттан тыртта жар ола ханада тухада ис болбат эп аны бихи болана биле ыр жары жырын өйдөбөккө кендикитте тебистенге аксан кеби тебистенге кыгырстан кирен бардак бытна бу кийин ордук ырыга келдерин кебек бүтүнсөп эп олген бала кылып чугас кегит Худжанере меня, хану кыгырар болан халып болана, майгыта тостолар ибып болана, лучше эрдеттен көрдерен обследования ыйтан, эрдеттен тутанлы хайп. Беги препараттар бұд бұ сүрях ырыларыгар барытыгар аналлақтар, сүрях ылжибатын тұғыгар, профилактика оңыроллар. Онтан ылжибы жөнлерге дозатын әлбәтіндерін бұ беги препараттар бұдын иек бітін сөп. Бу чилахар кен пептидный бирегулятор Хавинсона, бу сүрях бычыңдан ылыллы бут пептидный бирегулятор. Кенини бу профилактика турдук ийек бүтүн сөп, эбетер ылжыбы жоңго доза тонлатынларан бу төттү капсулуну күнгө ийек сөп. SL1 бу препарат беги тылбытаннерка пайды бут, бести хапланы. Тылбытаннерка пайданан кини тывырдарынан олус түргеннен бу сүрякка тымырга тиер. Манна каста пипкит колбанму, онон бу препарат олус түхаллах, бу инфаат табыт, онын инсульт ылбы жоннорго, эмтененлерге олус түхаллах препарат. ПК-1, оны ПК-19 препараттар, бу эмие сүряк препараттара. Кенини кихи илитигер капайдыр, бести хапланы, күнге иккете, эми бу сүряк инфаркт, инсульт, болбутун кенне эветер болбатын ген профилактикалыгы туттулар. Бу визуген ген олус тухаллах 13-гей препарат, кени кихи стволовой клеткаларын ухугуннара, казбидде кихиға 31-ген стволовой клеткалара ухуктубака кистене хаджалар, оны кени тахартан бу сүрях үлетегер олусулахан көмен оңырар. Винфорт, бу тымыр сүрях сосуттарын препараттара, эме натуральный биорегулятор болар, кини бу сүрях ырыларыгар олус тухалах. Аликап ген препарат бу ишемическая болезнь сердца көмөлөгөр оны бу давление түгөрөр препарат. Канакор бу наха элбех минералдардан, витаминдардан турар препарат. Бу сүрях ылжыбы жоңго бу препараты тухандактарына наха элбех бу сүрях үлөтүгөр көмөлөк болот. Адестат ген препарат бу давлениега теңни. Онна инсульт, инфаркт болбатыгар эми олус үчүгөй тухалах препарат. Кальцилты. Кальцилты ген препарат бейте эте хэддер, бу кальций. Кальций сүрэх олитыгар олус надала.
каргитон чай, бо сюрехолетигер инфаркт, инсульт, болбатыгар, онна бо гипертоническая ирла, джонго, тухаллах, давление, давление, тухаллах, усельбех, они бо сюрехолетиган арас кюрингер, тухаллах, чай. Индикаторчилер, бу биеги пептиды хавин санаден биорегулятор дарбатын, биега келенги тузбега тигер ананангыт, анатангыт, бу биега комплексное применение дин нахачугай брастарамар бут кинигелере бар, ол кинигеннен көремет, онна тухатын ырлах таргатын көремет, тузбега тигер үшөйдік анайықпыт, оны келенги түсіберетін анатын, кеті хабит. Күндікаторчилер, манан әмчит бери бітті мүктенер, Анығысқы бериге, беге тымыр өруларын тұстырынан, қан баттағының давление тұғынан кәпсәті еқпет, оныттан әйеға вопростақ болақытына бұ, аллара көстір электронный адресқа ұғытың, чеген болың көрсе қадылы.